ka hlatlen thei lo che sara sai lo I chan chin kalo sha a ka hne na limna min pek chin angkha tu emo hne na I hlan le ta ti po kalo sha e kalom pui rwal che in tu emo ka thik na chu keima a alo la omreng mai ama khan itel lawanun ka thiam ve ta ti in ka soya har sa tak chunga ka be ve sham kha ka hlot ling don ta emo kalo in ti a ma se hei midang tan inung to ni ti ka siat na hian min ti chaw zo le to ka tan to lo ma la ka thin lung hian midang tan ala hlan phal lo che ni nge hi kanat na ngai buk tuarin I hlim na kalom thei lo tuna chuan ilo kir to ngai don lo ti achang le zual sawa mishang kan ni to zia alang sar zual sot buk ma se apoi lawe le pek om le to lo tur nat pui hi sim don lo po ni ila ilaka be se na kan ngai to lo nan akianga chuan vanuila limna zong zong in tan ni se ka ti ma se mangai na kalan to che khachu kala su le theilo ti ka sha change ka thin lung hian a hlat len ve thei ngai don lo che ani hi nangma sara sai law suang to na ha chol tir tuma iping lam sim ka tum lai po in thin lunga ta ka pai chwa thei si lo kha lairila ichama in som na nei to lo ma ila nun tam ka lo tong pui to kha ngil ni che kala nei ngai lo ka sha ding lo nan chi ti a ril rudang ka put chin chang po hian mishang dai ne na nangma mu ka tum tlat chin na hian lung oina min thlen lawa nangma buk ka top le chin I mo ngai to na akal thui po le ka tan thei ta lo kha ngai izwala ka ta ni ngai to lo tur hi ngayin ka au zui le chin che shiani la karil ruput mang hi lemte dal chuan min khongai na in azui ve nge chikaring ma se khongai na ringot chu ka du ani chuang lo achang chuan mo hetiang ta kam mangai tu che ikal san ta me hi in thir chang in e ve nge karing hian thin chutianga ka ngai to chang chuan ilo ki le tu mai kalaring fan thin sin ma se ngai to na mai atak ton tur om lo suang to na du thu sam chau ni to si